Hari ibintu twumva batyoza hirya no hino, tumaze iminsi dusoma ku ma réseaux sociaux, ngo bijya bintu vya Fabrice ngo ni ivy'ubusuma. Muga twebwe natwe tuce hirya no hino, twararavye, ntabwo ari ivy'ubusuma. Twagiye hamwe, twafashe gahunda y'uko natwe nk'abenegihugu muri uwo mugambi mwiza dushiramwo imitahe. Tuhejeje gushiramwo imitahe ishika 10. Twebwe turi bamwe mu ndongozi twokwita imboneza nkuru nkuru zigize ishyirahamwe ry'abantu bava mu ntara zitandukanye, mu guno munsi basanzwe baba muri komine Mutimbuzi. Mu rurimi rw'igifaransa yitwa Coopérative Multifonctionnelle des Abimukira de Mutimbuzi. Nk'uwo munsi, nk'uko mubibona, turi ngaha, turi ngaha twaje muri ca kigega rusangi cishinze kubaka isoko ya kijambere ya Bujumbura. Mu majambo make rero, kugira tube turi ngaha twebwe nk'abahurikiye mu ishyirahamwe koperative y'abantu bava mu ntara zitandukanye baba muri komine Mutimbuzi, uno munsi twarumvise akamo kariko katerwa n'indongo zitandukanye yuko ari uwo mugambi wo kubaka isoko. Uwo mugambi mu kubaka, abenegihugu bonyene, abarundi bonyene, bo bene igihugu c'u Burundi, bishira imitahe hamwe kugira bitere iteka bubake isoko nziza ata buryo barinze gusaba. Twebwe rero nk'ishyirahamwe koperative ry'abantu bava mu ntara zitandukanye, no munsi dusanzwe tuba muri komine Mutimbuzi, twagiye hamwe, twafashe gahunda y'uko natwe nk'abenegihugu muri uwo mugambi mwiza dushiramwo imitahe. Tuhejeje gushiramwo imitahe ishika 10 muri uwo mugambi mwiza wo kwitera iteka, kandi umugambi utera iteka n'igihugu cacu, mu ntumbero yo kwifatanya n'abandi Barundi isinzi ndetse n'abagize uno mugambi, kuko turi mu ntumbero yo gushigikira intumbero n'imbono ya nyenicubahiro mukuru w'igihugu c'u Burundi, nyenicubahiro Général Major Evariste Ndayishimiye, yuko Uburundi bwacu mu mwaka wa 2040 buteza kuba Uburundi bwifashe, mu mwaka wa 2060 Uburundi buteye imbere. By'ukuri turavye iyi soko ni icyitegererezo cy'Uburundi, kandi hamwe yubatswe turabona yuko muri ya mbono y'iterambere igihugu cifashe kandi giteye imbere, nayo irafise ikibanza kinini. Ni muri iyo ntumbero rero, nk'ishyirahamwe ry'abarundi bava mu ntara zitandukanye mugabo muri Mutimbuzi, twagomvye natwe ikimenyetso kimwe twagomvye kwerekana yuko dushigikiye imigambi y'iterambere y'indongozi turongoye kuva hejuru gushika hasi. Niyo ntumbero twihaye muri iyi shyirahamwe koperative Semame, yuko tugiye kugerageza gushigikira inzego twitoreye kuva hejuru gushika hasi mu gukora ibikorwa by'iterambere rusangi, aha tuzogerageza gufasha mu guca imiserege, gusana amabarabara, mbere dufashe no gukora kugira dusukure aho tuba, kugerageza tugire isuku aho tuba, kuko niyo ntumbero mwayumvise nyinshi mu gihugu, tuteza kuba ahantu heza. Twayemeje no gushikira imigambi y'iterambere, twubaka amashuri, kuko twebwe abakiye muri no koperative aha turi bake gose, kuko benshi ubu tuvugana turarenga 600 baba muri Mutimbuzi, bava mu ntara zitandukanye. Aho tuva kenshi uruguru mu mitumba, mu ntara zitandukanye, turabona abavyeyi bacu natwo twakuriye amabarabara bayubakiye, amashuri bariyubakiye. Natwe tuvuga rero umuntu ategereza kubaka agateza imbere ahaba nk'uko ateza imbere n'ahavuka. Niyo ntumbero rero yatuzanye ngaha, si yindi, kugira dushikire natwe nka koperative Semame y'abantu baba muri Mutimbuzi, bava mu ntara zitandukanye, twagiye hamwe tunamenyane, kuko mu mico y'abarundi basokuru bama bashikirana. Tunashigikirane kandi dushikire n'indongo zacu mu migambi myiza y'iterambere. Imitahe Semame ishizemwo mu ntumbero yo kubaka isuka Bujumbura ni imitahe 10. Ni imitahe iri kuvuga ni 1,030,000 by'amafaranga y'amarundi. Akarusho ka mbere twiteze ni uko tubona iterambere mu Burundi ribaho. Tubonye isoko yubatse, ni iteka ku Murundi wese, ni iteka ku Burundi, kuko ndetse isoko imaze kubaka twagizemo uruhara, n'abana bacu bazobona yuko Uburundi busa neza, bufise turafise twamaze ku isoko yahiye isubiye kubaho. Ku ntererano y'abavyeyi canke n'igihugu kizohungukira, kuko amahera arova muri irya soko aroja muri OBR, OBR yatoza aje mu kigega cy'igihugu, amashuri yubakwe, ibitaro vyubakwe, amabarabara yubakwe. Ikindi naco, inyungu tubifisemo na twebwe, urumva turonka akarusho kuko hari akanyungu karo kwinjira mw'ishyirahamwe kadufashe no mu miryango, ndetse no kubandanya duterera igihugu mu bindi bikorwa bitandukanye by'iterambere. Tuboneyeho kano kanya ko gutera akamo Abarundi bose mu mico itandukanye, na cyane cyane n'Abarundi barukiye mu mashyirahamwe, amakoperative, ndetse n'amashyirahamwe akomakomeye muri rusange, babishoboye ko bovyumvamwo umugambi, bawujemwo, bawitabire, kuko umugambi ni uwiteka ku Burundi, kuko twese natwe kugira tuwujemwo twararavye muri semana, turabona ko ufise intumbero nziza yakoze ku Burundi. Ico tuma ati nibajemwo tuwe iteka, kuko kumva nk'isoko nkuru ya Bujumbura y'akarorero yo kubaka ku iteka ry'Abarundi, ku nguvu z'Abarundi, ata mutahe w'abanyamahanga urimwo, twegere tukiyubaka, ni iteka, kuko basoko barayamaze ngo akimuhana kaza imvura ihise. Hari ibintu twumva batyoza hirya no hino, maze iminsi dusoma ku ma réseaux sociaux, ngo birya bintu vya Fabrice ngo ni ivy'ubusuma. Muga twebwe natwe tuce hirya no hino, twararavye, ntabwo ari ivy'ubusuma, twasanze ari vyiza, kuko si Fabrice, ni igihugu. Kuko ituma tuvuga ari si Fabrice, ni je novuga ko ari igihugu, kuko kugira ngo ibikorwa kibeho twarabonye yuko vyaciye mu nzego z'igihugu, ndetse habaye bivuye cabaye imbere nyinshi y'umukuru w'igihugu mu nama yo kwagisha aba diaspora, niho cemewe, hama intumbero gushika naho haba amasezerano n'umunsi n'ubuserukira leta y'u Burundi biciye ku mushikiranganji ivyajejwe harimo inyubako. Mu bisanzwe rero, ibi twokumva ku ma réseaux sociaux bavuga ngo ni ubusuma, sibwo. Abarundi boca ubwenge, kuko nabonye kandi ukigwanya birumvikana, twe muri sema turavyemeza, kuko hari twagiye turumva ngo amashirahamwe y'amabanki bagomba kubaka, imyaka ingahe yaraheze, ngo amashirahamwe ngo y'abagwiza atunga ahurikiye muri CCB bagomba kucubaka, twarondeye turabura, ngo bace baterana mu masirasi, byose byaraniranye. Mugu umugambi nk'uyu uhawe intumbero nyinshi mukuru w'igihugu, ni iteka ku gihugu, ni iteka ku baturongora umunsi, ni iteka kuba kwawukora, ni iteka kuri twebwe turawitabira. Ntawe usubira kumviza ubu ibivugwa nabo na bariya na bariya, kuko nabonye n'Abarundi turagoye, bamwe bamwe turamenya igihugu icyo ari cyo. Igihugu ciza kubakwa na bene cyo.